Hmo no na, peb pab kwv tij txiv tub no peb tuaj tua nploos laib ib tug na, peb tab tom ci rawv nploos na cov phooj ywg na, nrog peb noj. Tuav ob tshais qav tab tom yuav ci thiab. Dhau qhov ntawd los mus na, peb twb hau tau ua laib mov no, peb hau laib ob lauj kaub nqaij nploos na, nrog peb noj na. Nqaij nploos, quav iab nploos na. No na, lawv tias quav ab nploog ces cov no na. Nrog peb noj, ntxim qab kawg no cov phooj ywg na. Tab tom ci ntag, qav thiab tawv nploos na, ci tawv nploos, pleev quav ab thiab. Hais tias yuav xwv no qav tab sis mas lig lawm thiab. Tsam no los sab kawg. Twb yuav noj hnub nrog kuv tuaj na. Nrog kuv tuaj nploos los coob qav los coob. Noj yam twg los tau tag nrho na. Yog neb ci ntau mus ko peb noj puas tag na? Heev tiag tiag na. Nrog peb noj na cov phooj ywg na. Kuv mas tseem tau vam leeb los xyaw thiab mas hub ntshe haj yam iab laj siab. Hnub no peb tuaj mus tsis txog vam leeb na. Tag li no nej saib xwb na. Caum peb caum kuv thiab, txhawb nqa kuv thiab na. Yog kuv mus tau tej qho lom zem tshaj no kuv thiaj tso rau peb sawv daws saib na, ib tsoom phooj ywg sawv daws.